Bro, jikaze maisha pale gisi huko. Usikuwa kwa kompleksi na kitu hata kimoja. Jua hivi, sky is big for all to fly. Nasikia mawingu ni akawandi, ndege zinapasha ruka zinaenda huku na huku. Najua kisijua ile maisha yako. Jua mimi naona nifanye video kwa maana jina langu mimi ni Musa Akilimali. Kama kwa kwanza kuaisha jikaze like, comment, ushare na mwingine mtu. Nakwambia hivi, kama uko pale kwa maisha yako siko pale vile, jikaze. Usikuwa kuwa mtu mwenye kompleksi. Kuwa mtu mko na amani, kuwa mtu wa kufurahia kila kitu kile watu wanafanya. Unasikia? Na kitu moja, kitu tunapenda fanya, kifanye. Usiangalie nani ndio anajua, nani ndio mwajue, biko wangapi, biko wawili, watatu, wa 10, banayala we anza tu fanya vyako ndio unaweza fanya kwa muda kama na huu. Muda kama na hii. Kwa sababu yote utakwenda fanya, kishindo ifanye maisha yako. Na ile muda inapita, uko unajua kila siku narudilia, kila siku ndakuwa narudilia. Kwa jua muda haikusubiri. Ufanye sasa, uache muda kuendelea tu kwenda. Unasikia pale? Ndio kwa maana yote unapenda fanya, ifanye. Unajua sky is big. Maisha mwa dunia kuna limit. Nikupatie mfano. Uende kumai beach, unaenda nao. Kisha useme ase, ule anao maya mingi, mimi sina maya mingi. Ule kufasi kwa mai kwa mingi, hapana. Beach kila mtu ananao mai na mai na mtoshelelea. Nasikia? Na mai na mtoshelelea, najisikia iko na furaha, niko na amani, yote yamefanya. Nasikia pale vile. Ndio kwa maana wewe kisuko pale vile. Jikaze, uendelee kufanya vyote vyenye vinakustahili. Vyote ya uwezo wako unaweza fanya, uwezo wako unaweza tengeneza, unaweza create content. Angalia vitu vile unaweza kufanya, vifanye. Ni ujue muda ikusubiri. Muda kienda, ninaenda itarudiaka tena, sasa ilikuwa pale, gisi ilikuwa vile. Ukuwa na tia limite, jua fulani viko mwahibi sizifanya. Batu ni wa mingi mwahibi, sasa ba churuzi, ba businessman. Anaingia kufocus. Niye kazi yangu mimi ni kuuzisha maaccessoire. Hata batirishaka pale. Accessory ndio kazi yangu. Atabakia mwingine, mimi kazi yangu ni kuuzisha jewelry, kuuzisha mabiju, mashenete, bracelets, anabakilia mule. Earrings ndio kazi yake hili. Mimi kuuzisha magari. Hata ashanja kataba kina maelfu mabonus zikiza mingi sana. Usibadilishe, tutakupatia hii, tutakupatia hiki. Hawezi badilisha. Yuko na focus, anajua nini ndio lituma anaanza vile. Na anapenda afike mwisho kwa vile vilikuwa fanya. Ndio na maisha yako fanya kile kitu. Ni mtoto wako siku atakia kutumia. Kile nayo kitamsaidia. Usiangalie huyu anafanya, usiende na mkubwa, usiende na hewa. Usitafute kufanya kila mtu kisi anafanya. Usitafute kuishi kisi kila mtu anaishi. Ishi maisha yako kadiri na baraka Mungu anakupatia, kadiri ya uwezo wako. Utaona evolution kisitendelea kuwa kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Unasikia pale, sky is big, no limit. Unasikia? Utaweza fly kote, kunajisikia kote, kunajisikia dunia ni akabambi, hakuna limite. Kote kuna fasi, kote kuna pende ndaishi, utendaishi yako utala bien. Ulize wa tourist, maisha yenye watu wanajua ishi ni kuishi experience. Unapata experience ya kile kitu. Juu maisha watu wanaishi. Usiishi juu uangalie mwingine mtu alifanya hivi na mimi sitaweza fanya hivi. Angalia ba musiciens, ba musiciens kila siku muziki natoka mpya kila mwezi. Jua nini? Jiulize ile jua nini? Hakuna muziki ni musicien ni umwani wengine wa kila mwaka wanaimba muziki ya mzuri sana na ni makali sana. Unakutana tu wanaendelea kutosha muziki. Watu wanaendelea tu kuimba. Ujiuliza kile, tukumana zidi kujifunza kila siku. Ujue sky is big
kila mtu atafanya vitu anajisikia, hakuna limite pale. Juu ile maisha yako, hakuna limit. Uifanya vyote unaweza fanya, kwa sababu dunia ni yetu sisi wote na hakuna limit. Unasikia? Angalia mipira, maekipe ziko mingi, bajuere wanakuya wengine. Ukuna wewe kitu kimoja dunia. Hakuna mtu mweko na namba yako, hakuna mtu mweko na fingerprint yako isipokuwa wewe mwenyewe. Ndio maana inabidi uache fingerprint yako kwa hii dunia, kwa sababu dunia ni akawambi na hakuna mtu atemalizaka. Soko ni akawambi, hakuna mtu atemalizaka. Kila mtu kwa makastoma wake. Njoo ile nilikuwa penda tu nikuoneshe, usikuwe mtu wa kupenda kujikompea na wengine. Huyu anafanya hivi, maisha yake inaendeka yangu. Hapana, usiangalie hiyo. Angalia ndio maisha yako mzuri. Usijime furaha, usijitoshe kulengo, usijitoshe kuwa focus bila tu kuwa focus. Sasa mimi napenda nifikie pale ndio kuchimbia, na vingine tunaviachia Mungu na maisha itaendelea kuwa bomba. Hii shauri nimekupatia hapa, chikaze ifanyizie kazi, apply kila kitu tunavisikia yote na biti ya apply, juu maisha endelee kuwa bomba. Bwana ishene hapa ni Musa Akilimali. Chikaze comment, ulike, usubscribe. Ichukua watu wa mingi kwa nisinyele kwa kuangalia ma video na hawata subscribe. Chikaze subscribe, kufanya hivi kulombe kitu na comment, tujue hali nenda tuwe progression tulisteza saidiana na ushare kunuti kwa samini na maisha endelea kuwa bomba. Success na mindset jo yetu inabidi tufaulu mwa hii dunia, tukiacheza tuache fingerprint. Na Mungu awabariki. Chao chao.